Komið sæl og verið velkomin í Suðurnesjum Magazine. Og já, og gleðilegt ár. Í þættinum hittu við Grindviking sem doktor í krabbameins rannsóknarfræðum. Hittum forstjóra hitaveitu Suðurnesja og HS Veitna til 30 ára og kynnum okkur merkilega endurvinnslu á jólatrjám. Sandgeringurinn Júlíus Jón Jónsson kom til starfa hjá hitaveitu Suðurnesja fyrir 40 árum síðan og hefur gegnt starfi forstjóra hjá hitaveitunni og HS Veitum í 30 ár. En hitaveita Suðurnesja var lengi kölluð óskabarn Suðurnesja. Heitt og kalt vatn og rafmagn hefur nú í 4 áratugi komið frá Svartsengi í Grindavík þar sem starfsemin hófst og við ræðum við Júlíus sem var að hætta störfum nú áramótin og spyrjum hann hvernig upphafið hafi verið að hitaveitu Suðurnesja. Það voru á þessum tíma var seinni olíukreppan eins og var talað þá hækkaði verð á olíu upp á öllu valdi þarna tvisvar með stuttum millibili. Og olíuverð var að sliga almenning húshitunni. Og þá fóru þrjár hitaveitur af stað, Akranes, Akureyri og Suðurnesja. Og þetta tilgangur var að reyna að gera þetta við að þolandi kostnaðin við húshitunina. Og það hafði verið nokkur árum áður verið búin að vera jarðhitaleit hérna, að bora hérna í Keflavík og það var búið að bora upp í Svartsengi og víðar. Og menn við leist best á að bora í Svartsengi til þess að hérna, búa til hitaveitu. Það var að vísu menn eruð fyrir miklum vombriðum fyrst þegar var að bora því að eins og með þekkt úr Reykjavík, lághitana þar, þá boruðu menn bara í jörðina og fengu vatn og það fór inn á kerfið og það var laust. En svo þegar boruðu í Svartsengi þá fengu menn 243 gráður og seltan var 2/3 af sjó sem leiddi náttúrulega til óþolandi vandamála að þeim fannst á þeim tíma en skapaði svo mikla möguleika síðar svona eins og auka, taka rafmagnsframleiðslu með og auka hagkvæmni í þessu. En fyrst þurfti að leysa bara vandamál sem ekki höfðu verið, sem menn höfðu ekki átt við áður. Það er svona varmaskipti á svona heitum sjó. Já, en það var að koma svona svakalega heitt vatn upp úr jörðinni. Já, og þetta er nú ekki það heitast það, en þetta sé 300 eða eitthvað á Nesjavöllum og þar. En 243 var þarna og meiri selta heldur en annar stað, þannig að menn eru að þróa þessa varmaskiptatækni. Fyrst þannig að byrjaði á svona kallu tilraunastöð. Það sem var framleitt eitt vatn, það fór nú aldrei nefn í Grindavík, en afloftunin á því, það má helst ekki vera súrefni í vatninu, þá tærist allar pípur og það gekk ekki nógu vel, en þetta var að mörguleiti tilraun í skalanum einna móti einum. Það var byggð þessi tilraunastöð og svo lærðu menn eitthvað þar og fór ég að byggja orkuveri 1, eins og það var kallaði Svartsengi og þegar þeir voru hannaði með það, þá byrjaði að hanna orkuveri 2 og þá sáum menn að orkuveri 1 var orðið úreld þegar var hannaði að byggja. En svo hafa menn verið að þróa þetta áfram síðan, að eiga við þetta, eftir þess að reynslan kennir mönnum. Já, þannig að þið voru að taka heitan jarðsjó. Já. Og viltu svona segja okkur í stuttu máli notendum hérna og Suðurnesjamönnum, veist, hvernig fá Suðurnesjamenn heitt vatn og hvað gerðu þið síðan? Hvernig gerist þetta? Það var ekki hægt að nota þetta beint, klárlega ekki, og þá þurfti að hita upp bara fersk vatn. Og þá var þurfti að finna vatn og það fannst þarna út í gjá sem er kallað hana mitt á milli Svartsengis og Fitja. Og það þurfti að bora eftir vatnið þar og flytja það til Svartsengis og svo að þróa þessa varmaskipta. Þannig að hérna væri hægt að hita, að sjóða vatnið, gera það súrefnisfrítt í orkuverinu. Og síðan er það sent út á kerfið og er enn. Nú síðan, og það var byrjað þannig Grindavík, festi í Grindavík var tengt þarna fyrst, haustið held ég 75 frekar en 6, og síðan voru öll sveitafélagin tengt þarna með miklu hraði. Þannig að þegar ég byrjaði 82 þá var raunverulega svæðið fulltengt. Nú enn í dag er verið að nota sömu, er þetta það sama, það er sem sagt ferskvatn sem er hitað upp í Svartsengi, HS Orka sér en það, en HS Veitur, þar sem ég starfa nú, er hérna, tekur við því og dreifir því til notenda og selur það. Mm-hmm. Það er sem sama vatnið raunverulega í heita og kalda krananum hjá fólki. Já. Bara búið að sjóða það sem er í heita krananum, en það kemur úr sömu lindinni. Hvernig voru svona viðbrögð íbúana, þú veist, að fá inn svona, já, miklu betri hitagjafa inn í húsið? Það var náttúrulega kallað eftir, svo sérstaklega þeir sem voru með olíu. Það er enda síðust árin fyrir stofnun hitaveitunnar, hafði rafkynding aukist. Og það var ekki svona sama, ekki kallað jafn mikið eftir hjá þeim. En hérna, öðru leitt var þetta bara eitthvað sem allir býðu eftir.
losna við olíuna og kettilinn og óþrefin og leiðindin í kringum það og fá þessi stað rennandi heitt vatn og fínt og lott. Þannig að það var bara fagnandi og einu sem að tók þetta ekki inn strax voru þá svona einstaka sem voru konum með raforku. Það var daldið, gat verið daldið kostnaður að taka þetta inn, að leggja kerfið í húsið eftir á og það var svona, ég tók þátt í að setja hitaveitu í eitt hús þar sem var rafkynnt áður og þetta var Hellingsvinna? Já, já, það var þó nokkur vinna og þó nokkur kostnaður í sjálf og sér, leggja allt nýtt. Þetta er græn orka? Já, hún er það. Já. Það er eitthvað smá, það er náttúrulegt á jarðhitasvæðum, það kemur alltaf eitthvað smá koltvísýringur. Já. En það er eitthvað sem kemur hvort sem úr jarðhitasvæðum, eins og ef það eru gufar upp úr þeim. En það er bara brota því sem að væri öðruvísi. Já. Þannig að umhverfislega séð hefur náttúrulega þetta alla tíði verið talið vera stórkostlega auðlind að sé hægt að nota þessa aðferð við að, já, í svona mikla orku. Það er það bara. Þetta er bara grænt alveg. Já, gerist ekki grænna. En hérna, svo við höldum nú aðeins áfram, við spjöllum við í Víkurhutum í janúar 1995, höfðu kosið mann ársins, því að það gekk svo vel í hitaveitu Suðurnesja sem að þarna var nýbúin að fagna 20 ára afmæli og hitaveitan var lengi kallað óskabarn Suðurnesja. En ég ætla að svona spyrja því, við spurðum því, akkur þetta gengi svona vel? Ég ætla nú að giska og þú bara munnið það hennar. Nei, ég ætla nú ekki að segja og fletti því ekki upp svona. Nei. En hérna, þetta er náttúrulega, það hjálpaði síminslegt að, þetta var hagkvæmur, hagkvæmt að framlega þetta kostakja, ég hjálpaði. Nú svo fengum við sem var mikil atriði, fengum mjög stóra viðskiptavinn strax. Varnarlega og Keflavíkurhöfn var að taka meira heldur en allar byggðirnar í magni. Og samningarnir sem voru gerðir við það voru hagstæðir, þannig að þeir voru að borga yfir herra verð. Það voru hérna miklu snillingar sem að önnuðu samningargerðin þess að byrja með. Þóróttur T.H. Sigurðsson sem var í stjórn og vatnsveitustjóri Reykjavík á þeim tíma. Og svo Benedikt Blöndal hæstaréttarlögmaður, svo voru svona menn með þegar fyrstu samningarnir voru gerðir. Og herinn vildi ekki borga fyrir mínútulítra eins og voru hérna niður frá, þeir vildu borga fyrir einhver olíu jafngildi. Þannig að þeir væru raunverulega að borga jafn mikið fyrir vatnið eins og það hefði verið olía. Ekki spyrja mig af hverju þeir völdu þetta. En það reyndist okkur mjög vel, sérstaklega þegar olíukreppin þeir komu og þetta hækkaði allt. Og svo var önnur hefni hérna á sínu tíma þegar var svona greiðslur til 10 ára. Og á þeim tíma var, ég held að Carter hafi verið hérna forseti í Bandaríkjunum og það kom hérna eitt ár þar sem að verðbólgan í Bandaríkjunum var 10%. Og á sama tíma vorum menn að semja og samþykktu þá að greiðslöruðin hækkaði um þessa til þess að hún væri verðtrið um þetta árlega næstu 10 árin. Þannig þið voru að gera 10 ára samninga? Já, eða svona ákveðna greiðslöruð fyrir sömu þjónustu. Já. Eða væri akkurat þessi hús áfram næstu 10 árin, þá verði þetta upphæðin á ári. En sem sagt, og svo náttúrulega fór verðbólgan í Bandaríkjunum niður fljótlega eftir þetta. Einmitt. Og hérna, og svo var þetta þá bundið í dollunum líka, sem að hjálpaði mjög á uppbyggingatímanu, þá fengum við, þurftum að taka minni lán og gátum nota dollarna bara beint í að greiða. Já. Það þurftum við undan þá til þess á þeim tíma, var svona gjaldir í söft, en við kríðum út heimild til þess að eiga dollarna og ef við notum þá bara í að greiða kostnað og borga lánum. Já. Þannig að kaninn, varnarliðsmenn, Vandariski herinn, hann var að hjálpa hitaveitu suðunni sér mjög mikið. Hann hjálpaði mikið og líka að byrja á svona, þegar varst að byrja starfsemi að byrja á svona, fá svona stóran viðskiptavinn. Þá hann hefði borgað allt eins sko. En þá er það mjög stórt atriði. Venjulega er þetta kannski að byrja og svo stækkar þetta smám saman og viðskiptin aukast. En hann er bara mjög sterkur punktur strax sem hjálpaði mikið. En hérna, það var ákveðin hefni í sjó og svo stóðum með sér vel. Já. Og svo lentum við að fylgja þessu eftir hana. Við Albert þessum samningum hana, við þá. Já, Albert Albertsson, samtalsfélagi inn til áratuga. 85, þá var ákveðið að það voru 6 rafveitur hérna á Suðurnesjum. Í hverju sveitafélagi hefði sig og svo var Rarik með línurnar sem lágu hérna frá Hafnarfjörðu hérna suðvestur. Og þeir ráku líka dreifi í kerfið í höfnum. Það var reyndar keift sápartur hana, Rarik hlutin, en hitt rann inn í hitaveituna frá Sangerðigarði og Grindavík. Sangeri á Reykjanes og Keflavík og Njarðvík. Þetta voru allt reikið svona sem pínulitlar. Rafveitur. Rafveitur með tilheyrandi viðbótarkostnaði og svo náðist náttúrulega bullandi samlegð
þegar að þetta var saminat. En þá sem sagt fórum við á fullt í rafmagn og endurbyggingu. Vorum að því hérna næstu. Næsta ára tíin eða svo. Það var engin atvinnuleysi á þeim tíma. Og svo var ráðist þarna 2004 í að hefja þarna virkjun á Reykjanesi. Má segja undirbúningur að nýtingu jarðhitans og það var búið að vera nýta jarðhitans þá lengi á Reykjanesi. Það byrjaði að bóra þarna, ég meni ég sem krakki fór í skólaferðalega þarna söður þetta eitthvað tíma fyrir 1960 eitthvað og þá voru borholur og eitthvað svona en ekki mikið nýting. Já. Og síðan var saltvesmiðjan þarna á Reykjanesi. Hún byggði á þessari nýtingu á jarðhita þarna og útfellingu á hérna salti úr vökvanum. Nú síðan gekk sá rekstur nú frekar illa. Þetta nú svo sem að bjarga honum einu sinni tvisar, en síðan var ákveðið þarna einhvern tíðan. 87 minni með það hafi verið. Að hérna hitaveitan kaupir 90% hlutabréfana eða kaup það sem ríkið átti í félaginu. Saltverksmiðjunni. Ja, saltverksmiðjunni og bætti svo jók svo hlutafé til að gera loka til að þess að fá þetta til að ganga. Og síðan var þarna farið að bóra þarna og reyna. Allavega í mínum huga hafði ég nú takmarkað trú að verða játa það saltvinnslunni en hins vegar var þetta aðgangurinn að jarðhitasvæðinu sem var þarna sem sveitafélögin reyndar áttu og þá hófst svona þessi undirbúningur að svo var saltvinnslunni endilega hægt rekstri og þá fara menn að huga að hérna stóru virkjun á Reykjanesi og sem var svo ákveð að væri 100 megavött og byrjaði að bóra 2002 held ég og 2004 var ákveð að færi virkjun og sem var svo gangsett í maí 2006 og er enn í gangi og þeir voru það var nú verið að bæta við 30 megavöttum þar held ég í nýri lágþrýsti virkjun núna nýlega en þetta var langur aðdragandi 100 megavött var dálítið stórt þrep. Hvað er svona þín skoðun á svona hversu mikið eigi að virkja á Íslandi? Svona hafandi verið í þessum bransa? Mér finnst eigi að virkja það náttúrulega ekki Gullfoss eitthvað svoleiðis en hérna það er eitthvað sem ekki á en annars eigi að virkja og nýta þennan þessa hérna auðlind sem við höfum. Við getum virkjað græna orku í miklu mæli og þá nýtt það í einhverja starfsemi sem annars væri notað eitthvað. Kola kynnti eða gas orkuverið eitthvað svoleiðis. Þannig að við hefstu bera ábyrgð á því gagnvart umheiminum að þetta sé nýtt. En er þetta ekki búið að koma svolítið sterkt í ljós núna og meðan það eru orkuversinn í Evrópu og að við erum að allt annað stað á Íslandi? Já. Við njótum góðs þá að því leiti að vera ekki tengdir, að það er ekki sama. Já. Eins og menn voru að tala um sín tíma, ég held að sé nú allir flallinni frá því í bíli allavega. Að tengjast Evrópu? Með strengjum þá myndi verða sama orkuverð. Eins og verðið er í Evrópu þá myndi menn bjóða náttúrulega bara í það hér. Og það verið erfitt að vera með samkeppni orkubransanum og segja þess að menn mætti ekki selja á hæsta verði. Þannig að enn á meðan við erum svona og höfum þá frekar nýtt í að flytja orkuna út í gegnum framleiðsla af einhverju vöru og álega nú svona oftast nefnt en það eru fleiri eru fleira sem er hægt að nota til þess að flytja orkuna út óbeint. Verið velkomin í Hljómahöll þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Klara Halldórsdóttir hestakona í Grindavík hefur vakið athygli undanfarin áramót þegar hún hefur auglýst eftir jólatrjám, handa hestunum sínum. Segja má að orðið endurvinnsla fái dýpri merkingu hjá hestafólki í Grindavík, en þá fá jólatré frekari notkun eftir þá reglumbundnu yfir jólahátíðina. Hestarnir eru sólgnir í jólatrén og má segja að jólin hefjist hjá þeim eftir 13. Og ekki síst, eftir að flugelda skotri líkur en við vitum öll hversu illa skotriðin fer í dýrin. Klara Halldórsdóttir, hestakona í Víki Grindavík, hefur vakið athygli í ársbyrjun undanfarinna ára með auglýsingum sínum á Facebook eftir jólatrjám fyrir hestana sína.
Það hérna eins lengi og ég man eftir mér. Það búin að vera hestar hérna örugglega síðan 1960-70 í áttum því en þeir segja að hestarnir hafa alltaf fengið jólatri hérna, margir kannski mæla gegn því. Hræddir við að nálarnar stingi eða eitthvað þannig en það allavega ekki verið hér. Þeir bara tæta þetta í sig. Og eru bara mjög listugir í mjög listugir klára börkin sérstaklega þeir hreinsa alveg börkin á trjánum stilkinn og svo geta þeir bara greinarnar og tuskast með þetta þannig að þetta bara tóm gleði fram í höfrar. En sjálft þessa tré eða það sem verður eftir hvað gerir við það? Það bara verður inn í gerðinu og stundum verður bara tuskast með það og leika sér og þannig að þetta er þægilegt fyrir grindvíkinga þurfi ekki að vera Já. Að skrölta með þetta upp á hauga bara hendur sig algjörlega. Já. Ekki spurning. Og ég talaði eins og meira sem við dýralækni og svona var að spyrja því að ýmsir höfðu áhyggjur af nálunum og annað og hún sagði bara í besta lagi. Þannig er so far so good. Klara fór yfir hvað í gangi hjá grindvísku hestafólki á hverju ári og kom líka inn á hvernig skotríðin fór í hrossin. Það hérna svo kallega keppnisnámskeið byrjaði núna í desember. Þannig að það 18 manns skráðir á það námskeið. Og í reiðhöllinni. Í reiðhöllinni, austur í hverfi. Já. Svo eru fleiri námskeið í gangi í alla vetur, þannig að alltaf eitthvað í gangi yfir vetratíman. Já. Og svo svona bara fasti punktar eins og samilegir reiðtúrar, auðvitað þegar við erum gæst. Það farið ferðir og svona ýmislegt annað. Sumar námskeið fyrir börnin og jólin, já, hestunum, þau eru raun að hefjast já, frá og með að jólatrén. Já, þeir eru rosalega glaðir að hérna, sprengingarna sem er búnar, það er ekki uppáldi hjá. Nei. Það ekki uppáldi, en svo það bara búið og sem betur verið að greinlega aðeins minnum það í ár. En þá við bara setjum á útvarpið og byrgjum fyrir glugga og já, gefið þeim og svona. Þannig já, þið reynið að gera það sem við getum já, til þess að. Já, við plötum þá bara. Já, en eins og ég segi, þegar tréin koma núna, þegar fólki hendi þeim, já, þá svona hefjast eiginlega jólin hjá haustanum. Já, þeim finnst þetta bara geggja. Þeir eru náttúrulega úti yfir daginn og með það gott veður og hafa eitthvað fyrir stafni að narti tré og svona þannig, þetta er bara geggja. Grindvíkingurinn Guðmundur Vignir Helgason er doktor í krabbameins rannsóknarfræðum. Hann var liðtakur í knjaspunu og lék 100 leiki með Grindavík í efstu deild þegar hann var yngri. Sigurbjörn Daði Dabjarsson hitti kappan. Guðmundur Vignir Helgason er fættur og uppalinn grindvíkingur. Gekk í grunnskólan þar og eftir millilendingar á námsbrautinni í Fjölbrautarskóla Suðurnesja og Háskóla Íslands þá endaði hann í doktorsnámi við Háskólan í Glasgow. Skólagangan var langt í frá samfelld og þó hann nam í skóla lífsins inn á milli. Vigni byrjaði ungur að iðka íþróttir, valdi fljótlega fótboltan og fór sömuleiðis yfir íþróttaferilinn. Eftir FS þá kom svona smá millibil hjá mér sko, ég fór ekki strax í Háskólan, ég fór í Bandaríkjana í eitt ár að spila fótbolta. Eða var þar rauninni ekki í eitt ár en spilaði eitt svona tímabil þar í Auburn University. Og síðan kom ég nú heim áður en að skólanum lauk, þannig að ég ákvað frekar að koma heim í skóla. Stemdi þá svona á háskólan en tók nú held ég eitt ári að vinna hérna í Stakkavík, frændum mínum. Og varst líka að kenna, er það ekki? Og síðan kendi ég eitt ár, í rauninni tók að mér hérna eitt bekk. Inni grunnskóla Grindavíkur og kendi þar 12 ára krökkum, 15 af. Og fannst það frábærlega gaman, sko. Og en síðan þremur árum held ég eftir hefði lokið. Já, þremur árum eftir stúdent þá fer ég í háskólan. Þá fór ég í Háskóla Íslands. Og ert að læra líffræði þar, ekki rétt? Já, þar fór ég í líffræði. Þannig er ég að spila fótbolta með Grindavík og fullum krafti. Sem er bara gott lið á íslenska mælikvarða í úrvalsdeild. Hvað áttu marga leiki? Ég á 100 leiki, held ég, eitthvað rétt rúmlega 100 leiki í úrvalsdeild. Einhver mörg, ekki rosalega mörg, skoraði mikið á æfingum. En þú varst nú meiri svona varnar hjálkur. En ég var nú meira að
Þjösnast þetta á miðunni og í vörninni. Hvaða viðunefni fjöxt á þig? Ég man það ekki. Stakka ykkur slátararinn? Stakka ykkur slátararinn. segja sumir ég. En hérna, en maður var nú samt sem maður alltaf fer. Já. Harður. Og ertu að æfa, en, raun, og æfa og spila alveg þar til að ferð síðan út eða hvað? Síðan, rekja... síðan ég, ef ég man það rétt, sko, þá... Árið sem ég ákveð að fara út í nám, þá það síson, það, hérna, þá hætti ég. Árið áður en ég fór út vegna þess að mér langaði líka svona aðeins kannski að upplifa sumar á Íslandi Já. Á þess að vera í fútbolta og ég var farin að vera svolítið, eiga svolítið við meiðsli og annað slíkt. Og þetta nú hefur fræga lýsjart. Ár. Já, og þar var þá ákveðið að reyna að fá eitthvað í staðinn fyrir mig. og þá kom Lee Sharp. Vorum náttúrulega mjög líki leikmenn, nema hvað hann var að vera fættur, kannski. Vignir vann í 3 ár hjá íslenskri erðagreiningu. Áður en hann hélt í doktorsnámið og útskrifaðist úr því 4 mánu setna sem doktor í krabbameins rannsóknarfræðum. Planið hafði verið að halda heimaleið en örlögin höfðu gripið í taumana í náminu. Hann kynntist ítalskri konu og hafa þau komið sér vel fyrir á besta stað í Glasgow á samt 2 börnum sínum. Í Glasgow voru líka atvinnumöguleikarnir mestir. Vignir fór yfir fyrstu skrefin eftir doktorsnámið og fræddi okkur líka um hvar við erum stödd í baráttunni við krabban. Eftir námið þá réði mig þar í aðra stöðu innan háskólans. Og þar fór ég að fókusera meira á svona hvítblæðisrannsóknir. Og ég var á þeirri stofnun sem heitir Paul og Gorman Leukemia Research Center sem var í Glasgow en á aðeins öðrum stað. Og ég var þar í cirka 6 ár, 5 eða 6 ár. Og í kjölfarið á því þá var ég, fannst þetta í rauninni bara meira og meira spennandi. Og sæki þá rannsóknastyrk í mínu einn nafni og fékk hann. Einmitt, þessi fyrstu 6 ár, það ertu bara venjulegu starfsmaður á plani, má segja þetta ekki. Já. En svo hefur framgangurinn verið mikill og stöðuð síðan þá, eða ekki? Jú, rauninni sko eftir doktorsnám þá fer fólki yfirlt í svona stöðu sem að kallast postdoc, sem er bara rannsóknar vinna inn og rannsóknar labba. Já. Það sem að maður er rauninni að halda áfram að svona þróast sem rannsóknarmaður og síðan fær maður sinn eigin styrk og reynir og síðan fekk ég styrki og set rauninni stofna minn eigin rannsóknahóp 2013 og það hefur bara gengið mjög vel síðan og ég hef fengið styrki og hópurinn hefur stækkað. Og við erum núna, það eru 2 að byrja hjá mér núna í janúar, þannig að þá held ég að við verðum orðin 12, sem er náttúrulega bara mjög skemmtilegt. Sko. Já, auðvitað, sko, ef við náttúrulega horfum bara endalist fram í tíman, þá verður það er alltaf framfærir. Og, en þetta gerist náttúrulega ekki einu nóttu og það gerist misratt eftir hvaða krabbameins tegundur þú vera að ræða, sko. Já. En ég meina það er ómögulegt að segja hvenar og það er kannski ekki endilega markmiði, heldur markmiði núna er að reyna að koma með alltaf svona pínulitla framfarir og bætingu og þannig að rauninni krabbameins að það sé ekki bara dauðadómur sko, eins og var fyrir mjög mörgum árum. Þannig að það eru alltaf framfarir og það er svona stefna að kannski 50% af þeim sem greinast með krabbamein geti allavega lifað í 10 ár er hérna svona næstu skref sko. En þetta verður kannski aldrei ein tafla sem getur læknað öll krabbamein. En þannig að þetta verður kannski frekar skot og svolítið eins og mörg
margir mismyndu sjúkdómar annars líkt, en þú, þegar vísinda samfélagið fær nægilegt fjármagn, þá er hann aftur að gera ótrúlega hluti, sko. En eins og sé, þetta tekur bara allt tíma. Vignir hefur stýrt sínum eigin hópi undanfarin ár og náð mjög góðum árangri. Vann meðal annars með krabbameinslæknum að klínískri rannsókn þar sem ný lyfjablanda var prófuð á sjúklingum. Þrátt fyrir að fyrri rannsóknir hafi skilað mjög góðum árangri í að halda viðkomandi krabbameini niðri, þá duga þau lyf ekki til að yfirbuga það alveg. Verkefnið á næstunni er því að þróa lyf sem mun ná fullnaða sigri. Vignir er mjög ánægð með vegferð sína til þessa og hvetur alla þá sem hafa áhuga á doktorsnámi að hafa samband við sig. Alveg hyggst að lustu sérstaklega ef að fólk getur fengið fullan styrk. Þannig að ég fæ styrk fyrir öllu, sko. Þannig að ég þarf ekki að borga neitt fyrir mitt doktorsnám. Þannig að ég og það eru svona lámars laun við þetta líka sem að borga, sem að þannig að maður getur lifað, sko. Þannig að ég þurfti rauninni ekki taka námslán fyrir doktorsnáminu. Og það er náttúrulega markmiðið allar sem er að sækja doktorsnám að geta fengið svoleiðis styrkt nám, sko. Og þegar ég er að fara í þetta, þá vissi ég ekkit út í hvað ég var að fara, sko. Og fékk bara hjálp frá góðu fólki sem að var að vinna með mér á íslenska erðagreiningu við að undirbúa umsóknina og annars slíkt, sko. Já, já. Og er það eitthvað sem þú væri tilbúin að ef einhverjir eru áhuga samir að sækja í doktorsnám út í Bretlandi eða út í Glasgow, þá endilega bara hafið því samband og ég get svona, kannski aðstoða við það eða allavega beint þeim á háskóla við hæfi Þú ert til að vera íslendingum innan handar með það. Alveg klárlega. Það er hægt að finna þig á öllum helstu samfélagsmiðlum. Það er hægt að finna mig bara innan háskólans í Glasgow, sko. Já, já. Leið við þökkum fyrir áhorfið nú í byrjun árs, viljum við minna á aðra miðla vikur frétta. Við erum að gefa út vikulegt bæjarblað, því er dreift frítt. Bæði á netinu og á yfir 30 stöðum á Suðurnesjum. Það er mjög auðvelt að nálgast pappírinn fyrir þá sem vilja. En það er líka mjög vinsælt á netinu. Við erum að skrifa fréttir alla daga á vikufrétta vefinn, www.vaffær.is og gólfréttir á kylfingur.is. Við þökkum fyrir okkur að sinni, sjáumst að vikuliðinni. Verið sæl.